Tua Joseph Prince in ah bang kum a le nang hong sam a, Pasian in ah hih ka tapa limtakin ah vakin kem in a nuam pen a koih in a cih pen, aman limtaka hong hotel ah tungsakin limtaka an hong vak a cih pen a takpi mai a le, ka zak kiau khat om in tua hong gen dih o. Takpi lua kisai. Kei pen Singapore pai zelzel ci leng, ni khat Sweden te ka lawmte khat in ah Joseph Prince tawh kimu lecin hong deihsak ing. Amah tawh na kimuh theih ni, amah kiang na gen ning cin. Na gen ve ka cih leh, tua ni tua nai tua zan na pai o a Zoom ah cin a. Kei zong a Zoom ah ka pai leh amah na om in, nang pen Pastor Mung Tawng a cih na hiam cin a. Hi mai ngei ka cih leh, na thu na min ka zak zawh sawt ei, kong muh nop mahmah sawt lua ei, hong cin a. A mai ang tusak lenlanin a sabuai ah ko kitukhawm cia. Nang Pasian nasem, Kawlgam a sem, haksatna tuamtuam nei ngel ding na hih teh, leiba na nei hang ci dih dia. Kei zong nei mah ve ngaw ci pah le. Tua cia hong tuat sin aw cin laidal ka dong pian, ballpen kan pian. Ka tuat ngekngek le dollar 11,000 suah ve ngaw. Ballpi leiba, kei leiba vek pian kikhawm tua laitaka. Kei zong 11,000 bek maw? Dollar 11,000 suah lian. Tua pen nang bang cia 20,000 ci lo ni a. I lungsim sungah i tuat theih zahzah i tuat hi lai e tua zong. A val khak ding bang lau kei kai pia dang. Tua leh 11,000 hi ka cih leh, oh, nang 11,000 nei maw ci. A secretary nu Sam Lian in ah, hih siapa pen leiba 11,000 nei ing ci hi. 15,000 pia in ci lian. Tua leh a secretary nu, hi e no sia pastor ci-in ah, pusuak ding a pai leh a kong a tun ma, Pastor Joseph in sam kik. Hong pai kik. A pocket money ding, a mongpu ding 5,000 behlap in cin. Minute 10 sungah dollar 25,000 zen ka. Nasia lua. Nasia lua, nasia lua. Kei zong nui hiuhiau sa ciah bek sam kai ve. A nop dan bel no zong tuak khasak nuam ing. Ngam mahmah. Hotel ang tungsak a cia tua a takpi maw? Tua cia man hong hopih lai na. No, Singapore kong vacation ci kong pai nuam lo maw na innkuan va cia. Pai nuam zen mah lo dia i pai zawh takin ken ci. Tua leh mah bang nuihsan tua cia. Tukum December Christmas kuante nong pai nuam zen, pai nuam mah ung ka cih leh. Kum 2001 kum ahi ve. Ka innkuan ua, ko ka tate thum tawh nga pha ciang. Pai in ah, vanleng tawh pai in ah, amau mawtaw tawh vanleng kuan ang dawn in. Singapore lam hotel minthang penpen, a sen a sang penpen, The Ritz Carlton ci. Tua pen five star zong hi lo, six star hotel. Five star ciang i zak bek hi ven. Tung ngei lo lai ding na hi ve tua nangawn maw? Tung ngei lo. Five star zong gen lo, four star zong tung ngei nai kei ni teh. Na sia hi ven four star ciang zong maw? Tua hi na. Four star lum ngei sam. Oh, lum ngei, oh, tua na sem. Na sem kawm a. A na sem, a na sem pawl mai veve cin. Tua dena ka gen ka Sweden lawmpa bangin pen ong eng lua e. No, The Ritz Carlton six star hotel a tung ding na uh leh, no om sung, ni 10 sung om ding ka cia. No om sung ong hawh ning in, na lupna tung bel ci keng, na sual tung lumsak in ci zen ahi ve. Kei zong, tua zah ta na sia hi maw ken ci, a thei lo lua hi cia maw. Ka pai tang ma le, na sia lua. Ka innkuan ua khan ning sam ta, khan khat teh dollar 600 ta a piak ahi ve. Amau pen tua hotel ta tua kimel theih lua uh hi na. Ni khat dollar 600. He, a khiap hi lai. Khan khat 600, khan khat 600 ta. A kikhiam hi lai ei tua pen. A khiam hi lai. Discount tawh a piak uh hi lai. Pawlpi zin cihte maw. Tua ciang a tua pen tua panin khuadak leng Singapore khuazang bup kimu thei. Tuate Singapore te tembaw seih teng kimu hoih lua, na sia lua hi mai. Tua ciangah tua hotel ah an ne leng, ka innkuan uh an khat vei ta ne leng, dollar 500 val ta tung lianlian. Tua leh ko zong ka lai mawk piang ding hiam ci-in ah. A puak ka nek uh teh, mi khat pek nga bek in ah, dollar 25 bek bei. Tua ciang ko zong hih pen sum tam bei lo ding ci-in, a pualam a nek ka sawm leh siapa an pai lian. No, a pualam ah an ne thei lo ding. A sungah a tam man tata vaikhak ding. Na deih bangbang vaikhak ding. Na duh bangbang, na room service kong neihsak ziahziah ding. A zenzen in no na ciah uh teh, na sum bei uh a bill pen pawlpi ang tung dingin, na en kik dingin, Na sum bei uh a tawm luat le ka lungnuam lo ding hi. Ci zen ahi ve. Hi ve, no le cin tua kipan ve. Hi ziahziah kai ve ua. Ka cianga ka tam zong a ka zi pai na diu cin dollar 1000 hong pe lailai. Ko zong ka ut teng un lei in. Tua tak a bok pikpek in ni 10 sung. Ko kiang a hong hawh nuam te bang hong hawh nuam leh. Hong i ci banga dat li kat hong mawk hawh thei lo. Ko kum suk ciatciat din ko i kat va thun leng bek dat li kat kahto thei. Ko thun phot lo a kahto thei lo. Tua hi na, a nasia pawl mah hi. Ina nuam mahmah, ina ka ngaihsutsut te tua khempeuh pen, dena hehpihna ka gen mah pai. Hehpihna i cih kammal ngiat pen grace ci maw Mangten. A tua khiatna pen unmerited favor. Kilawm kituak lopi a i ngah angvanna ci ahi ve maw a khiatna. Kilawm lopipi a i ngah hamphatna. Tu ei leitung mimawhte, hell khua bek, meikuang sung bek tung dia kilawmte, dan thuak ding bek a kilawm, vuakdet ding a kilawmte kim lai pen tunin Pasian in a tapa Jesu hangin kumpi zangpi a, siampi zang a, i mawhna hong maisak bek tham lo in, a gam luah ding hong bek tham lo in, leitung mahmah hih thu um leng i upmawh lopipi maipha kingah hi ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in na up bangin piang ta hen ci mawk ahih cianga. Tua ahih man Jesu pawlkhatte tuni-ah thupha i ngah ding i ngah lohna a hang khat pen um lo, bang a um lo. Thukham tawh kiankak leng cing kisa lo, mawh kisa, kisuang den, kisungsia den i ci tua in i upna tembawng suaksak maw. Jesu in na mawhna khempeuh hong maisak khin, a sisan in sawpsiang khin, Pasian mi a midik cin ki-um le cin na up ding peuhpeuh zong um ngam na hi ve. Kei Jesu hangah midik hi ta, kawkban na nei nawn lo hi tang, cih na tel takteh, dam dia zong kilamen, hau dinga zong kilamen, maipha ngah dia zong kilamen, Pasian gualzawhna zong ngah dia kilamen na cia. Tua pen na upna hong suakta. Tua na upna tungtawn a Pasian vangliatna hong luang hi zaw ahi ve. Amen.